Esei tambe ta konta pa Nina, un waiter den restaurant di Chogogo. Nina mester a kambia su shift di meinta pa unu di atardi tres or. Atardi tòg ta un tiki mas fásil ku mi ku meinta, pasobra dor ku mi tin yu, nan tin ku bai skol, anto mi tin ku kuminsá traha shete or di meinta na Chogogo. Anto mi no ta hale, mi no ta haña un bus dje trempan òf un konvoi dje trempan pa mi yega shete or. I mi yunan tin ku bai skol. Ke mende si no mi tin ku sali fo'i kas promé ku nan bai skol. Na promé lugá mi tin ku sali hopi trempan fo'i kas. Ke mende for di un or, kuarto pa uno mi tin ku sali fo'i kas pa mi por yega trabou tres or. Pero mi tin ku kohe dos bus e ora pa mi yega Yantil. Over mi trabou, mi trabou ta masha dushi, pero e e pa bo yega anto pa bo bai kas esei tur dia e ta un algu ku ta kansa bo pasobra bo ta bisa bo no sa ku bo ta sali bo ta haña un bus, bo ta haña un konvoi pa bo yega na tempu pa bo no tin problema na bo trabou. Ku mi por yega kuarto pasá i dos, ke mi ta yega bo por bisa hopi trempan, pasobra si mi kohe otro konvoi ku ta bin despues mi ta yega trabou hopi lat. Mi tin ku ora konvoi ta lat i ora konvoinan ta dañá. Ya, mi tin ku buska un bus i ora enton hopi bus no ta kore bai ai atras nan. Ke men, ya, hopi bia mi por yega trabou lat. E ta forfelu pasobra kon ku bai bin bo tin ku kambia di warda, esunnan di mente tin ku baha pa esunnan di tres or subi, enton ya si nan esunnan di tres or no yega nan no por baha. Pasobra nos tin ku realisá ku no ta hende lokal so ta hasi uso di e konvoi. Estranheronan tambe mas i mas ta hasiendo uso di e konvoi. I lamentablemente ku nan tin ku realisá ku, hey, esei no ta reglá òf apenas e ta wòrdu reglá akinan. Anto esei ta yammer. Tambe e turista tambe ta Ken hopi ku fo'i no ta na ora of nan ta para bo mes sa e makambasnan ta presis na ora nan ta dies ora ta sinku pasa di dies nan ta bin bek bisa kon fo'i nan ta bin mas nos di si keda para si e ta bini. Ora ku nos a puntra nos trahadónan kon ta kumini nan, nos a kambia nos orarionan. Antes trabaderonan ta kuminsá traha for mitad di ocho, ocho or. Awor aki nan ta nos tin diferente shift, pero e bulk mas grandi ta yega mitad di nuebe. Pa asina nan kaba banda mitad di sinku sinku or nos ta transporta nan di hotel hiba nan Punda y di Punda ora nan ta plama kue nan busnan pa nan por bai nan kas. Pues e tabata segun nan peticion pa asina ku e nan por haña e busnan tòg un poko mas fácil. Bo ta tene kuenta ku esei. Pero tin momento dado tin dianan ku bo tin okupashonnan haltu òf bo tin un buelo spesial ta yega un bepaalde ora òf bo tin un un stranded Un avion ka strand na airport kaminda ku bo ta haña ku e e vertragingnan te ku e kamareronan òf e waiternan òf e bartender òf e nan di front desk tin un keda mas largu. E bellmannan pasobra nan tin ku yuda ku e maletanan. Den dado kaso nei loke nos tin ku hasi ora di hopi bia ta skakel en transport pa hiba nan kas pasobra nan no ta haña transporte públiko pa nan hinka nan kas. Mi ta tin echt bon muchanan, echt bon kamermeisjes, pero despues un dia, soms tin dos dia, nan ta bisa nan no ta bin mas pasobra e ta muchu leu, nan no por haña konekshon ku bus, anto mi ta pèrdè nan. Anto mi tin ku tuma tin ora muchanan den servisio tòg otro kaminda ku no ta, laat mi zeggen, duna bon servisio, mi tin ku tuma pasobra mi tin otro moda dor di e transporte, mode papia asina no. E transporte muchanan no ta bin te pariba ya. Esey ta e problema. M'a yega di muda di mi ta biba na Erosweg, m'a muda bai Marchena. Dor di e bus. Bo tin ki sali di Erosweg pa bai te Santa Rosaweg pa haña un bus pa bo yega Punda. Anto e ora e ta hopi dificil pasobra mi tin gana di cana na mi pia di Erosweg te Santa Rosaweg banda di Marchena Hartweg pa mi por haña un bus yega Punda. Pasobra Brievengat bo namnan ta hopi tiki. Lamentablemente mi tin ku bisa ku nos tin nos nos tin un verloop di sigur 75 pa 90 hende pa aña. Esei ta hopi, vooral si mi tin ku mi tin ku realisá ku e hendenan ta pèrdè riba merkado laboral ku tur e eksperensia i e kapasidat i e eksperensia ku nan a haña den den transkurso di tempu. I ku nos tin tur e potensial ku nos mester asina tantu, pero gewoon ta bai pèrdí. Den kareda di tres or, Gladys i su koleganan semper tin ku kore kabei gai pa nan por kaba nan trabou. Dikon? Pasobra kòrda bon e konvoi tin ku sali mas o ménos tres or, sinku pasá di tres e ta yega Chikoko. Hopi bia e muchanan ta kaba nèt tres or. Anto e konvoi ta bai laga nan òf e konvoi ta hopi lat, nan ta kaba mitar di kuater tin ora tambe. Anto kinan tin ku hasi kasi warda un ora di mei Promé e otro konvoi ta bin, anto e muchanan tin yu na kas, dus promé nan yega kas ta banda shetor, nan tin un gezinsleven mas.